Odaa gurraacha nuu dhagee, gannaalee siidaa gurraacha nuu dhagee, dhageettu nu owwaadhu, hadaammaa tulluu nu owwaadhu, tulluun nu baasi. Akkasuma bishoottuu nu owwaadhu, dhageettu nu owwaadhu, karaa jiraan bahee Rabbi nu baasi, adoowwii Rabbi nurraa cassi. Horsadiin nuu dhagee, gada bidhugoo nuu dhagee, garbaandoo nuu dhagee, buudaa karrayyuu nuu dhagee, coqorsa liiban nuu dhagee, gannaalee siidaa gurraacha nuu dhagee, odaa doolaa nuu dhagee, baddaa hurri nuu dhagee, baddaa gaamadoo nuu dhagee, yaa ballo garbii nuu dhagee, garbummaa jalaa nu baasi. Irra nu aasi, irra nu aasi, nu milkoomsi, nu milkoomsi. Luugi nuu dhagee, dhaddacha warraabi nuu dhagee, bayyidhabaa nuu dhagee, bayyaa booranaa nuu dhagee, ergaabi nuu dhagee, eela gabaabaa nuu dhagee, hargeelle nuu dhagee, hargeessaa nuu dhagee, odaa nabi nuu dhagee, odaa gurraacha nuu dhagee, mata walaabu nuu dhagee. Irra nu aasi, irra nu aasi, bunni buna nagaa haa ta'u, injifannoo haa taatu. Woboo kaabaa kibba jirtanii, baalixa jirtanii, addee jirtan maraa, injifannoo teessan Rabbi isinii haa galmeessu, injifannoo teenna Rabbi nuu galmeessu. Hoogganaan keenna kalolee lolchiisu Rabbi nuu godhu, duruu ta'eera Rabbi fiixaan nuu baasu, walabummaan nuu dhaqqabe, birmadummaan nuu dhaqqabe, hiree murteeffannaa teenna nuu gonfachiisu. Waaqa, addee jirru tufaa, woboo kophee irraan citini, hidhannoo irraan bu'ini, irra nu aasi, irra nu aasi. Kaabatti, kibbatti, baatti, lixatti, woboon haa baroodu, woboon haa baroodu. Hidhantooti teenna, keellaan keessan banaa haa ta'u, balbalti teessan banaa haa taatu. Ulfiin balbala sanii haa caccabdu. Barattoota teenna, dargaggoota teenna, woboo, aba'oo, addee jirtan mara, akka qeeransaa yaasa, akka kinniisaa idda, akka yayyii saama, gangacha irraa hiika, ilti teessan ji'a aduu haa taatu. Aduu bakkalcha haa taatu, bakkalcha baatirii haa taatu, sammuun teessan sammuu nama miliyeenaa haa taatu. Irra jiraadha, Oromiyaa dhuunfadha, Oromiyaa teenna nuu gali, harmee teenna nuu gali, handhuura teenna nuu gali. Injifannoon ta'u uummata Oromooti, gadaan gadaa bilisummaa.